Tha an t-àm ann a-nis a dhol timcheall an t-saoghail agus a-nochd tha sinn gu bhith sa Roinn Eòrpa ann an Croatia. 'S e prìomh bhaile na dùthcha, Zagreb. Ann an Croatia tha eilean ann a tha ann an cumadh cridhe. 'S e Galezinjak an t-ainm ceart a th' air, ach tha daoine a' toirt Eilean a' Ghuill air. Tha a' ghrian a' deàrrsadh ann an Croatia airson còrr is 2,700 uair a thìde sa bhliadhna. Nise, sin barrachd grian na gheibh iad ann an Sydney ann an Astràilia, rud a chuir iongnadh ormsa. Teth, teth gu dearbh. Mu dheireadh, 's e am flùr nàiseanta a th' aca ann an Croatia an seileastad, no iris anns a' Bheurla. Till às dèidh Damhan is Dùrag airson barrachd mu dheidhinn Croatia. Mi fhìn 's Becca an seo, sinn a' gabhail sùil bheag eile air Croatia. Tha, gu dearbh. Nise, 's e am facal as fhaide a th' aca, tha agam sgrìobhte an seo, Pristilomas Nikovic an t-ainm air. Agus tha Becca a thuras duine. Tapadh leat. Tha 31 litir san fhacal agus tha e a' ciallachadh cuideigin a tha nan oighre dhan rìgh-chathair. Agus mu dheireadh, 's e Croatia an dachaigh aig fear de na Sphinx Èipheiteach. Sa bhliadhna 297, chaidh dusan dhiubh seo a thoirt gu Split ann an Croatia, ach chan eil ach aon air fhàgail an-diugh. Sin agaibh ma-thà Croatia.